Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 3 de Dangerous Romance: Kang se disculpa con Cylon, basados en el libro. Entra y cierra la puerta con cuidado. Saifa dejó de hacer preguntas. Tiene un trabajo, tienes que cuidar a un paciente con fiebre. Este paciente se encuentra en una condición especial. Su familia tiene negocios urgentes en el extranjero. Por lo tanto, a menudo tenía que trabajar horas extras desde la mañana hasta la noche para cuidarlo. Sí, lo sé. Encuentra algo para poner en las caras de tus amigos. Cuando me miro a la cara, me pongo nervioso. Si no hago nada, me voy a hinchar mañana. Gracias por ayudarme. Kanka sintió de mala gana, mirando a Cylon, que aún lo miraba fijamente. Sus ojos se veían mucho más débiles y cansados que cuando lo golpeaste. Entonces Kang agitó la mano y echó a sus dos amigos primero. ¿Por qué te quedas aquí? Nava frunció el ceño, aparentemente más serio, porque Kang había sido golpeado por Cylon antes y la comisura de su boca estaba cubierta de moretones. Tengo algo que decirle. Lo que sea, llámanos si necesitas algo dijo Nava y volvió a llamar a Mac, aunque quería preguntarle a Kang que quería hablar con Cylon. Pero han sido amigos durante mucho tiempo. Nava sabe que si Kang no quiere hablar es inútil preguntar, no tanto como ahorrar tiempo para tratar sus heridas. ¿No vas a buscar algo para ponerme como dijo tu hermano? Kang le preguntó a Cylon, que seguía inmóvil, en este punto, Cylon se dio cuenta de que estaba siendo un tonto al mirar a Kang durante mucho tiempo. Asintió apresuradamente y accedió a entrar en la casa. Siéntate aquí un rato. Kang no respondió, pero estaba dispuesto a sentarse en el piso de Cylon y mirar a su alrededor con ojos agudos, viendo claramente de adentro hacia afuera en menos de un minuto, porque la habitación era tan pequeña. Tan pequeña que se preguntó cómo podía acomodar a dos personas. Todo estaba muy viejo como si hubiera sido usado por años. Estas son las verdades a las que se enfrenta Cylon todos los días. ¿Puedes hacerlo tú mismo? Cylon volvió con un pañuelo limpio y unos cuantos hielos envueltos en su interior. No puedo ver, así que no sé dónde me golpearon. A Cylon no le importa cuidarlo, porque Kang peleó con los cobradores de deudas. Gracias, Kang susurró. Cylon desvió la mirada de la nariz alta a los ojos profundos y luego se echó a reír. Solo quería agradecerte por ayudarme. Entonces, ¿por qué estás involucrado con ese tipo de personas? Incluso si no le importa, no se puede negar que Cylon es el hombre de buena conducta en la escuela. El gerente del garage y sus colegas también lo aprecian mucho. Entonces no entendía por qué la vida de Cylon está asociada con esos mafiosos si es él. Es una historia diferente. Escuché un nombre. Kang pensó en silencio sobre los recuerdos. Respondió Cylon. Sheng, ¿eh? ¿De quién es ese nombre? Acreedor. Todos esos alborotadores allá atrás eran sus subordinados. ¿Debes dinero? Kang se asombró al ver a este tipo de la misma edad. ¿Para qué tomó dinero este pequeño cuerpo? Silon le echó su mente a través de sus ojos y se echó a reír. No fui yo, fue la deuda de juego de mi padre. ¿Qué hay de tu padre? ¿Por qué no pagó su propia deuda? Él está muerto. Silon se rió. Tanto la madre como el padre fallecieron, dejando solo al hermano Saifa que acabas de ver. Kang permaneció inmóvil como si le hubieran quitado el aliento por un momento, lo que le hizo a la persona opuesta en el pasado. Las escenas le a la mente una tras otra. El placer en el corazón se convierte en empatía y comprensión, luego en culpa. Cuando escuchas a Cylon hablar sobre su propia historia es como contar una vieja historia. Y todo va a desaparecer. No tienes preocupaciones. Aunque es él quien escucha la historia, hay un dolor en su corazón que no se puede decir. Así que tengo que trabajar a tiempo parcial. También tengo que aceptar el trabajo extra de tu abuela. Mi hermano solo nunca ganará suficiente dinero para pagar la deuda. Es mucho. Tal vez no sea mucho para ti, pero es mucho para mí. Salón se concentró en los moretones en el rostro de Kang sin darse cuenta de que su propio rostro también estaba grabado en los ojos de su oponente. "Discúlpame." Su voz tranquila y sus palabras inesperadas hicieron que Celon realmente no pudiera creer lo que escuchaba. Lentamente, cambió sus ojos. Esto hizo que Ken repitiera de nuevo. "Perdón por todas las cosas malas que te he hecho. Está bien, te golpeé hoy y estás aquí para recibir la paliza de los cobradores de deudas, pero Kang trató de disculparse, pero fue detenido por la sonrisa tranquila de Cylon sobre el pasado que no podía decir una palabra. Eso es raro, yo también estaba equivocado. No debería estar jugando contigo, aunque hace que tus emociones mejoren. ¿Eso también está mal? Eso está mal. Por lo general, puedo tomar más. ¿Por qué sufrir? Entonces, ¿por qué molestarse? Bien, bien, ya no voy a discutir contigo. No puedes vencerme, murmuró Cylon para sí mismo, pero Kang no se dio cuenta, pero por lo que he hecho lo siento mucho. No soy el tipo que guarda rencor, así que no me importa lo que hagas. Cylon sabe que él no es una lámpara que se queda sin aceite, porque muchas veces se burla de Kang primero, se endereza hasta que el oponente no puede contenerse. Pero para que Kang dijera, cuanto más no se arrepintiera Cylon, más probable era que su voz perdonara sus acciones, lo que, por el contrario, hizo que Kang se sintiera aún más incómodo. Duele al ver al oponente callado durante mucho tiempo, pregunta Cylon.